Nah, biasanya kan ke kelurahan dulu. Emak gimana sih suratnya belum diurus? Si Mamat disuruh. Si Mamat. Panik. Tamu, tamu. Bapak Mamat, Bapak Mamat, udah ngakuin bapak orang. Ya apa-apaan nih ngemarah-marahin rumah orang. Ingat lo. Iya. Gua lagi baca koran lagi khusyuk. Begini. Pak Sobirin itu katanya mau kawin di kampung saya. Katanya ngakunya dia duda, bininya udah mati ke sambar keledek. Lu hati-hati lu ngomong. Enggak, maaf. Bininya masih hidup, anaknya aja 7 biji. Lu pakai ngaku mati. Waduh. Wah, sembarangan. Pak Sobirin anak berapa? 7 biji. Waduh, manjur jasa itu mah. Iya. Berarti anak ke-7 mah lancar tuh. Hati-hati itu. Hati-hati. Ya, maka saya mau tahu rumahnya. Nur, hansip tinggi kata pekong. Ya macam-macam dah, lo udah pergi-pergi lo. Oh, tuh. Ayo, ayo. Ya. Siapa yang bilang ke sambar keledek? Hah? Aduh, Lu yang bilang? Bukan. Tapi siapa yang bilang, hah? Permisi, Bu. Lukman. Siapa yang bilang gue disambar keledek, hah? Gue masih hidup. Lu sih kalau ngomong udah gagok, ngomong sembarangan aja lu. Lu. Lu, siapa yang benar? Laki ibu yang Laki gue yang bilang gitu. Mudah-mudahan dia yang disambar geledek. Kurang ajar banget. Mau kawin lagi bilang gue udah mati gitu. Yang ngomong begitu katanya jadi sambar geledek, yang ngomong bininya ibu. Bininya ibu. Laki gue yang bilang gitu. Iya, laki ibu. Dia mau kawin sama si Eti. Gue denger-denger dari si Eti katanya bininya. Ya, sebetulnya kan si Eti itu pacar saya, Bu. Saya Eti itu jadi direbut sama suami ibu. Ya. Si Eti yang kebelet itu? Iya, yang gedenya sama sama ibu. Ya. Mau kalau ono mah gedenya gede gentok, ini pun palem. Terus laki gue ngomong apaan lagi? Terus? Ya. Taruhnya gue kawin lagi, ada urusan apa katanya? Hak gua, gitu. Bini gue udah mati emang bener, gitu katanya. Kata ibu kan masih hidup ya, Bu? Lah ini siapa gue? Ma, Terus laki gue ngomong lagi. Terus katanya ibu gabuk, nggak punya anak katanya ibu. Gue dibilang gabuk. Iya. Tuh anak gue yang 7 biji, keluar dari mana? Keluar dari lubang batu, bukan dari gue. Anaknya 7. Abis lu nggak percaya, ntar anak gue lu lihat situ 7 biji, anak gue masih kurang. Mau bikin kesebelasan boleh. Si sambut. Katanya ibu juga katanya sekarang udah jelek, udah nggak ada HP-nya, katanya udah. Lu lihat gue cakep apa jelek? Oh, cakep, Bu. Ya, ya. Terus apa lagi? Terus apa lagi? Terus. Saya nggak bisa ngomong, Bu. Saya takut. Yang ngapain laki ibu? Saya cuma bilangnya yang jadi saya yang dimarah-marahin sih. Bisa lu nyampein ke sini kan gue jadi panas. Ya, ntar besok lu anterin gue ke sana lo ya. Wah, saya takut dah. Enggak dah, saya mah. Saya takut sama bapak dah. Takut sama bapak, takut sama bapak, takut sama gue. Dua-duanya saya takut, Bu. Anak ibu 7 biji ada di rumah semua. Lah ada semuanya, lu nggak percaya sama gue. Empannya apa, Bu? Empahnya nasi, lu empahnya apa? Apa? Oh, biasa saya rumput. Ajar lo. Ya udah saya cuma bilangin sama ibu, ini mah terserah ibu. Mau bagaimana juga begitu. Iya, gua mau tanya nikahnya kapan? Nanti Bu, hari Jumat Bu. Jumat depan ibu datang aja ke sono. Iya, gue datang, gue restuin, gue unyang-unyang tuh semuanya. Iya Bu, tapi saya jangan dibanting-banting lagi Bu. Bu, kalau misalnya ibu mau datang sono jangan sendiri, yang enak mah. Kan sama elu gue minta anterin. Nih, anak ibu bawa semua. Pokoknya beres, gue bawa semua tuh anak. Ibu punya mobil kan? Iya. Nah, mobil anak tadi. Lu nggak usah ajarin. Jadi kayak manyo, kawin lagi, kawin lagi. Anak ibu. Ngomong-ngomong saya balik nih, Bu. Udah pokoknya lu pulang sekarang. Iya, Bu, ya, Bu. Lu jangan ngomong-ngomong, awas lu ya. Lah, saya jadi gagu dong. Bukan, gua mau kasih kejutan besok. Oh, saya boleh nonton dong? Boleh lu nonton. Nur, kita jual karcis. Ya. Ini ada kejutan jual karcis laku 1000 atau Lu sekarang mau bikin pertunjukan bola lu. Udah pokoknya sekarang lu pulang deh, buruan deh. Saya permisi, Bu. Udah pulang. Ongkos nggak ada ongkos. Iya, Bu, ibu, ibu. Enak aja dibilang gua udah mati sampai geledek. Kurang ajar tuh laki tuh. Paling enaknya pengantin baru duduk di tangan. Na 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 na. Pengantin baru sungguh gembira di hari ini yang bahagia. Bersama-sama kita semua kita ucapkan salam bahagia. Bersama-sama kita semua kita ucapkan salam bahagia. Nah, ini bukan kawin, ini penghulunya mana? Kawin dong. Kawin dong, Mak. Sabar mantu, ntar juga datang. Kawin kayak kami mau beranak. Beres Pak Ini penghulunya siapa? Udah dipanggil apa belum? Penghulunya udah diurusin sama si saya nyuruh si Mamat, Pak Amir. Lalu? Mat, bagaimana nih? Mama tadi udah ke rumahnya, udah mesen sama bininya. Terus? Mesen? Ntar juga kemari. Iya kalau mesen bininya nyampein, kalau enggak bagaimana? Temuin aja orang Mamat. Yaudah gini deh, nggak penghulunya makanannya keluarin. Gini, mau sirik mulu sih. Dia aja penghulu, potongannya udah penghulu nih. Ogah. Ogah. Oh, tamu pada geroyok pada kemarin no. Udah makanannya keluarin makanan. Amanin dong tuh. Makanan keluarin makanan. Makanan mah kalau selesai nikah itu baru selamatan, buat belakangan makanan. Lah ini penghulu kagak makanan kagak? Ya, ntar juga datang Pak Mir. Tenang, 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 Sabar. tenang, tenang. Lupa lu sama gue ya. Ya. Sekarang si nafsu-nafsi aja deh. Ya. Pak Malik, ini bukan jodohnya sama Pak Malik. Kenapa, Pak? Ini jodohnya Pak Sobirin. Mamat, Pak. Itu jangan lebar-lebar dulu dong, Bang, belum nikah. Bilangnya berapa, Pak? Penghulu datang. Ntar bentar lagi Pak. Saya sih janjinya, saya bilang kira-kira bangsa jam 8-an. 8 apa? Jam 8. Jam pagi. Lah ini jam berapa? Jam 11. Ayo kita sapu. Ayo sapu. Macet jalanannya. Surat udah diurus. Suratnya belum. Biasanya kan ke kelurahan dulu. Emak gimana sih suratnya belum diurus? Si Mamat disuruh. Si Mamat. Tamu, tamu. Bapak Mamat, Bapak Mamat, mau ngakuin bapak orang. Ya apa-apaan nih ngemarah-marah di rumah orang nih? Nih gue bini sahnya Pak Sobirin. Ngapain lu kemari? Apaan bini sahnya? Dibilang si Kura dia nggak ada punya bini, bini udah mati sampai geledek. Siapa yang si Kura? Ini dia sudah bilang, bininya udah mati sampai geledek. Emang kurang ajar. Dia bilang, Tenang, tenang, dia tenang. bilang, nih, dia bilang dia mau kawin sama saya lantaran di situ tuh gabuk nggak punya anak udah 20 tahun, 20 tahun nggak kawin nggak punya bunting-bunting. Kan sama saya. Lu tentang apaan tuh? Anak gua dari lubang batu. Ini gimana sih? Mana anaknya? Nah itu, berapa? Mak gimana sih? Lu emang lu halus-halus amat mantu. Mantu, ngajar dia mantu. Setahun 3. Setahun 3. Iya. Lah, ya, Ini lagi sakit, enak-enak. Pak RT tolong ngurusin Pak RT bagaimana nih? Masih Gimana, tebel. gimana, kan Kaca nih, kaca nih. Urusin dong nih Pak Ansip. Masih Urusin kurang. dong nih. Mobil yang begini, kalau nyari laki, tanya dulu dong. Ya, dia bilang Bikin dulu. enak aja orang bilang duda, jadi sampai geledek. Damai aja deh, damai, damai. Pak pulang, Pak pulang, Pak pulang, Pak pulang. Orang yang berantem di sini. Pak Lu pulang. berantem gua ke rumah lu. Kenapa manggil ngambil laki orang? Hah? Ya, emang dia nggak punya bini? Nggak punya bini, ini siapa ini? Saya tanya, nanti Ya, emang gua tahu. Ya maunya sono dapet, sini dapet. Anak-anak. mati. Ya.